so e re ke thute something e nngwe ya gore ka mokone ke šiana e re bo wena o šianise nna no ka re wo waqala urealize ukuthi awusekho la yeah i-reaction yakhe wenzani reaction ya hae etsa ira e ba yena a thoma e re go botsa ka mosadi ke motho mongwe poison no a kere o bone o ntse mo šianisa a o sala morago wena o sala yena morago mara once wa tswa tlo sala wena morago uzibuza ukuthi why manje why damana a tswile o kry-ile motho o sharp husband o bjang kandae tlhaloganyo o fitlhile to the stand wena wa tepotsa ora a ke sa nyaka but it takes a lot. It takes you sitting yourself down and said introspection. What do I deserve? Do I deserve this? ha o le motho tshwantse o nne fatshe o tepotsisenyana for 2 minutes nyana o ntse ore esjo kgale ke nyaka go reka teki ha ke lebeletse teki ene patela di 5 clipper mara teki ya shi a e fitlhe